Axir fell-awen. Nekkini isem-iw Kamilia, d yiwet i d-ikkren di twacult tamasiḥit. Seg wasmi i d-kkreɣ, seg wasmi ad d-ttimɣureɣ, kkreɣ di twacult tamasiḥit. Imawlan-iw llan d wikad iqeddcen même di l'église. Mbeɛd, meɛna asmi lliɣ meẓẓiyeɣ, neɣ asmi ad d-ttimɣureɣ akkagi, aṭas, aṭas n wuguren i d-mugreɣ. Mugreɣ-d uguren d akkenni, gummaɣ ad qebleɣ ad iliɣ mxalafeɣ ɣef warrac ukud qqareɣ, neɣ ad iliɣ mxalafeɣ ɣef wikad i yi-d-izzin. Iwɛer-iyi i wakken ad qebleɣ annect-nni. D lemtel, iwɛer-iyi i wakken ad iliɣ d yiwet ineḍmen iman-is, ad iliɣ d yiwet ineḍmen lweqt-is, i wakken mkul lwikand arrac akk ahat ad ffɣen, nekkini ilaq ad iliɣ di lkult, ilaq, lliɣ ula d nekk sexṣareɣ daɣenni, sɛiɣ aṭas n leɛyub, mi d-imɣureɣ lliɣ d tilemẓit. Daɣenni sɛiɣ aṭas n les défauts, lliɣ am nekkini am arrac arkelli. Mbeɛd, s ciṭ ciṭ n lweqt, Sidi Ṛebbi daymen ihedder-iyi-d, ɣas akken lliɣ ttẓallaɣ, ɣas akken lliɣ ttuẓameɣ, Sidi Ṛebbi yezga ihedder-iyi-d d akken ala, ur qebbleɣ ara Lmasiḥ, axaṭer ufiɣ-d imawlan-iw d imasiḥiyen. Lmasiḥ ilaq ad t-qebleɣ d amsellek personnel, muxalliṣ caxṣi, ilaq d nekk ad t-iqeblen. Meɛna maɛlic, imɣureɣ-d, batiziɣ, axaṭer ufiɣ di l'église ttbatizin arkelli, après batiziɣ, xedmeɣ ayen ilaqen. Ami d yiwet n tikkelt, yerna ɛaceɣ-d même di teswiɛt-agi, walaɣ s yiman-iw, walaɣ lmuɛǧizat n Sidi Ṛebbi, walaɣ aṭas n lecɣal ixdem-itent di tmezgida anga nella nezdeɣ. Ami d yiwwas ḥeḍreɣ deg yiwen akkenni unejmaɛ, anejmaɛ-agi, tella yiwet tmeṭṭut tesseɣra-aneɣ, mbeɛd ass-nni tehder-d ɣef wamek i ilaq arraw imasiḥiyen, neɣ wid d-ilulen di twacult tamasiḥit, amek i ilaq ad qeblen Lmasiḥ d amsellek i tudert-nsen, mačči axaṭer kkren di twacult tamasiḥit. Ass-nni neẓẓul, tenna-k ass-agi ad nexdem taẓallit, imir-nni neẓẓul, dɣa nniɣ-as kra imeslayen. Nniɣ-as: "A Sidi Ṛebbi, nekkini seg wass-a d asawen, qebleɣ-k akken ad tiliḍ d amsellek-iw. Mačči axaṭer ufiɣ-d yemma d tamasiḥit, neɣ axaṭer ufiɣ-d baba d amasiḥi, meɛna axaṭer bɣiɣ ad yi-tsellkeḍ nekkini, bɣiɣ ad tiliḍ d amsellek-iw nekkini." Mbeɛd mi xedmeɣ taẓallit-nni, ḥulfaɣ am akkenni bdiɣ l'image tajdiṭ, bdiɣ ṣṣafḥa tajdiṭ di tudert-iw. Après, mi d-uɣaleɣ, syenna i tebda lumuṛ ijdiden. Syenna imiren i d-luleɣ talalit tajdiṭ. Seg wass-nni, imiren bdiɣ ad tissineɣ aṭas n temsal nniḍen, Sidi Ṛebbi yebda ad d-ildi allen-iw ɣef aṭas n temsal nniḍen, yebda ad d-ildi allen-iw ɣef aṭas n lecɣal nniḍen, ziɣemma ur nettili ara d imasiḥiyen ma yella imawlan-nneɣ d imasiḥiyen. Ziɣemma ad nili d imasiḥiyen, ḥaca ma yella qebleɣ Lmasiḥ di tudert-iw. Seg imiren, lḥiɣ-d taswiɛt akked Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi yexdem aṭas n temsal di tudert-iw. Après, Sidi Ṛebbi yefka-yi, amek qqaren, lemzeyya, lliɣ di l'église, lliɣ ttekkiɣ di leqdic di l'église, d lemzeyya, ça c'est sûr. Yefka-yi daɣen lemzeyya, ssneɣ aṭas n watmaten, aṭas n tyessetmatin, nxeddem aṭas n lecɣal, neɣra, neqqar akkenni akked watmaten, yefka-yi daɣen lemzeyya, nesɛedda aṭas n wussan akked watmaten, tuẓamin, tẓallit, Sidi Ṛebbi yexdem aṭas n lecɣal di tudert-iw, u mazal-it ay ixeddem aṭas n temsal. Ma yella ass-agi wwḍeɣ-d ar yiwet teswiɛt anga ara d-iniɣ d akkenni Sidi Ṛebbi yedder, d anezmar meqqer, walaɣ annect-agi s wallen-iw, imi d-usiɣ ad d-cehdeɣ ass-agi ɣef Lmasiḥ, i wakken kan ad d-iniɣ d akkenni Lmasiḥ yezmer ad ibeddel. Axaṭer akken i ibeddel nekkini, i yellan d yiwet ixeddmen les problèmes, i yellan d yiwet ur ttaggadeɣ ara, ur ttkukruɣ ara, ẓriɣ d akken Sidi Ṛebbi mazal ad yernu ad ibeddel. Ass-agi ad ḥemdeɣ Ṛebbi, ad t-cekkreɣ, aql-in deg uxxam-iw. Même argaz-iw d yiwen i yi-ttunkurajin aṭas i wakken-nni ad qedceɣ ɣef Lmasiḥ. Ass-agi aql-aɣ ad nettazzal seg umkan ar wayeḍ, ad nqeddec ɣef Sidi Ṛebbi, ad nqeddec ɣef Lmasiḥ, ad nḥemd Ṛebbi, ad t-ncekker. Ẓriɣ d akkenni s kra n win ay iqeblen Lmasiḥ d amsellek di tudert-is, tudert-is ad tbeddel 180 daraǧa. Qbel Lmasiḥ, mačči axaṭer imawlan-ik d imasiḥiyen, meɛna qbel Lmasiḥ axaṭer teḥwaǧeḍ ad yili d amsellek-inek weḥd-k. D ayagi kan, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ daɣen i tanemmirt, juste ad d-iniɣ awal i wid werɛad nessin Lmasiḥ, bɣiɣ ad sen-d-iniɣ ɣiwlet, amnet s Lmasiḥ, axaṭer yettbeddil tudert n myal yiwen. Tanemmirt-nwen, ɛṭikum ṣṣeḥḥa.